tus no tuaj txog peb teb chaws Nkws Yas luag ntxhi xwb na. Yog hais tias teb chaws Nkws Yas mas zoo nkauj tshaj plaws no. Lub roob siab siab los puag saum no, yawg tuaj. Yawg, yawg laus koj tuaj txog teb chaws no hais ob peb lo lus peb mloog seb, hnub no koj hais tau lus zog lawm. Hais peb mloog seb zoo li cas xwb, koj xav li cas xwb. Tuaj txog teb chaws no mas zoo siab kawg nkaus li, zoo siab tshaj plaws li, tsis muaj ib yam dab tsi yuav pauv tau li na. Ua tsaug na yawg laus na. Yawg laus los. Koj muab thaij tom no kuv hais yawg laus. Qhov no kom ua txiv laus xeem pom. Yawg laus tuaj txog kuv na. Lub no lub dej kiag saum ntoo lawm. Koj tij laug, koj tuav, koj tuav, tuav tias lub no mas dej kiag saum ntoo los mas txhais siav siav liab plaug dab tshuv tuaj no me nyuam no kom lawv nqhis. Tam sim no mas yawg laus tuaj txog ntawm kuv. Twb mus noj pov khawv los, noj tsis tau. No txiv laus xeem thiab uas tswj hwm nej pom, thiab thoj muag hwj los yog kab nej sawv daws pom tias nej txiv tuaj txog kuv. Tab sis Npis mas Npis nyob nrog kom nws hais rau Npis tias xyoo no zoo niaj zoo xyoo, nej txiv tuaj txog kuv hauv kuv daim teb kiag os. Tseem tab tom tuav lub txiv no mas yog hauv teb kuv daim teb, kuv cog na txiv txhais. Yawg laus ntsia pem no. Lub neej tam sim no mas kom nej ua nco ntsoov hais tias lwm zaus nej rov qab tuaj xyuas wb dua. Nyob hauv lub teb chaws no mas peb yeej nyob kaj lug li no xwb, cua tuaj ntxiag. Peb kuv cov txiv no kuv tsis luaj ntawm no, kuv tsis luaj kev no, kuv luaj sab nrad na. Kuv tseg txoj niag kev pab pab. Ntawm no yog lwm tsib nkaus nkaus xwb ne, no hauv roob lwm tsib nkaus nkaus no puag hauv. Nej tsis pom, yog thaum loj loj mas kom pom liab ploog. Tsis tau siav xwb. Tej no puag tim mas lwm tsib xwb. Vam Yij Kaub, tsis nyob no tsis pom koj no, ib heb dab laug. Tej txiv txhais tas li xwb. Kuv txog kiag dab laug thiab. Kuv txog kiag dab laug, dab laug nyob no. Thaum kuv quaj quaj tab sis mas kuv txog. Kuv tuaj mus pem na, nws quaj quaj na. Tab sis mas nws nkaum hauv tsev, nws tsis qhib qhov rooj rau kuv, tab sis mas hnub no kuv qhib qhov rooj los ces pom kiag. Ces tuaj noj khoom xwb kuv. Kuv siab loj loj na, rov qab mus mas txhob quaj li quaj. Quaj thiab dab laug. Txhob quaj quaj, peb thiaj li, peb thiaj tsis nco nco thiab. Quaj kev hlub dab laug. No tid thiaj pom txiv ntoo tid. Pais pem, pais nrog nkawd sawv pem. Sawv tom no, koj txiv thiaj txog. Dab laug, dab laug kuv yeej. Lwm hnub cawv ntsia li kuv hais koj mas. Mus sawv pem. Ib hais cov lus uas tas koj yuav hais mas thiaj laib hauv no, uas tas koj hais mas tsis thaij hauv no ne. Kuv dab laug nkawd no mas. Hais mas. Tuaj txog dab laug lawm no. Ces kuv tuav lub txiv txhais. Peb thaij duab rau nej ntsia na. Txog kiag lawm ntag na. Yus no mas yog tiag tiag li na, tsis yog dag. Tsis yog npau suav, yog tiag tiag mas. Tuaj txog kuv daim teb uas kom txiv laus xeem nkawd pom thiab. Thaij rau nej ntsia, nej ntsia mas hais tias peb kiag yog. Tuaj txog nyob teb chaws no mas, kuv tuaj txog koj tus tij laug lawm. Tus niam hluas, nws yog niam laus. Niam hluas, peb tsis hu koj, peb mas hu niam hluas niam laus. Thaij duab, muab qhov tua ces thaij duab sawv tij yuav yees duab.